satisfecho los padres de la criatura. Ya lo proclaman los hechos. Tiene cura. Es horrible. Es venenoso, de alacrán. Es parencia a Marte. O a la luna. ¿Quiere usted leerlo otra vez, padre Juan? Que soy un poco tardo de este oído. ¿No oye usted bien por el otro? Sí, señor, pero quiero enterarme por este también. Bueno. Érase una doncellita como aquella de usted, que estaba siempre malita. Nunca bien. Amarilla y con ojera. Sus brazos mustios y anoche un karate. Aquí vive mi lucero, yo me muero por esta mujer. Aunque no tengo caudales, los frescos brillantes de mi corazón. Aunque no tengo caudales, los frescos brillantes de mi corazón. Y la llevo debajo del palio, como va la virgen en la procesión. Y la llevo debajo del palio, ¿cómo va la virgen en la procesión? Yo no sé lo que me ha pasado, solo sé que me ha trastornado. Por eso estoy loca pidiendo a Dios que me traiga al hombre que así me acarío y mis hijos son tíos. Le entregaré yo, pero de la vida tiene que no había tiene lo que me quiera comprar. Yo he nacido tan señora como su real majestad. Yo he nacido tan señora como su real majestad. Oye, José, que no me aten las manos. No puedo esperar más, Carmen. Bendeciremos su nombre eternamente, porque de toda esta divina locura tuvo la culpa Adán. ¡Naturalmente! ¡Ya lo dije yo! ¡De todo ha tenido la culpa Adán! ¡Papaíta!